Ja, van harte welkom bij Vloggen met Marco. Ik sta op de kermis. Kermis in Mestreech. Ik ga eens rondkijken.